Herkese merhabalar. Yine farklı ve güzel bir çalışmayla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz kova şapka yapımını anlatacağım. Yapımı çok kolay, çok az örgü biliyorsanız bile sizler de bu şapkayı çok rahatlıkla örebilirsiniz. Bir saat içinde örüp hemen kullanmaya başlayabileceğiniz çok rahat örülebilen bir model. İpimden bahsetmek istiyorum öncelikle. İpim pamuklu bir ip. Örümü çok kolay. Çok önceden almıştım aslında. Markasını da hatırlamıyorum. Onu değerlendirdim bu şapkamın yapımında. 100 gramlık ipim vardı. 100 gramlık ipimden de artan miktar bu şekilde. Fakat şimdi anlatımda kağıt ip kullanacağım. Benim gibi pamuklu bir ip kullanmak zorunda değilsiniz. Koton ipler tercih edebilirsiniz. Kağıt ipler, rafya ipler tercih edebilirsiniz. Elinizde yazın kullanabileceğiniz, sizi terletmeyecek dokuda olan iplerinizi değerlendirmek için bu çalışmayı yapabilirsiniz. Renkli de çalışabilirsiniz. Tek renk kullanmak zorunda değilsiniz çalışmalarınızda. İpim bakın bu şekilde. Çok kalın bir kağıt ip değil benim ipim. İnce bir ip. Bu ipimin hemen hemen kalınlığıyla aynı aslında. Şöyle göstereyim ikisini de. Bazı kağıt ipler çok kalın olabiliyor. Bakın kalınlıkları hemen hemen aynı. Çok fazla bir fark yok. Ben çile halinde aldım ipimi ve sardım. Dilediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Dilerseniz kağıt iple örmek istiyorsanız yumak halinde olanları da tercih edebilirsiniz. Şimdi ipimin detayından da bahsettikten sonra hemen şapkamızın yapımına başlayalım. Şapkamızı örmeye şu orta kısımdan başlıyoruz. Sihirli halkayla başlıyoruz ve şapkamızda sadece ikili trabzan örgü kullanıyoruz. Arada boşluklar var bakın. Zincir çekmiş gibi duruyor ama hiçbir şekilde zincir çekmiyoruz bu şapkamızda. Zincirsiz ikili trabzanlar yaparak örgümüzü örüyoruz. Şapkamı örmek için ilk etapta sihirli halka yapıyorum. Açık uçlu ipimi örmeye devam edeceğim ipin altına bu şekilde getirdim. 3 numara tığ kullanıyorum örerken. Siz de ipinizin kalınlık durumuna göre tığ numaranızı belirlerseniz çok daha sağlıklı olacaktır. Tığın başıyla ipimi aradan çekiyorum. Burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Çekmiş olduğum 3 zincir benim ilk trabzanım oluyor. Sonra tığıma ilmek doluyorum. Aynı boşluğun içine batıyorum. Tığın başıyla ipimi alttan doğru çekiyorum. 3 ilmeğim oldu. İkisini bir seferde, ikisini bir seferde boşaltarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Tığıma bir adet ilmek doladım. Boşluğun içine battım. Tığın başıyla ipimi aradan çektim. Tığımda 3 ilmeğim oldu. İkisini boşalttım. 2 ilmeğim oluştu. Son 2'yi de boşaltarak ikili trabzan yaptım. En başta çekmiş olduğum 3 zincirle birlikte toplam 1, 2, 3 tane ikili trabzanım oldu. Bu şekilde ikili trabzan sayımı 12'ye tamamlayacağım. Şimdi en baştaki 3 zincirimiz bizim de trabzanımız oluyor. Onu da dahil ederek 12 olacak. Onu atlamayalım lütfen. Bakın tığıma ilmek doluyorum. Boşluğum içine batıyorum. 2 2 boşaltıyorum tığımdaki ilmekleri. Şimdi trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. 12 adet ikili trabzanımı yaptım. Şu ipimi çekeceğim ve ortadaki boşluğu küçültebildiğim kadar küçültüyorum. Kopmamasına özen gösterelim. Küçültebildiğimiz kadar küçültelim. Şimdi çekmiş olduğumuz 3 zincir vardı. 1, 2, 3. Üçüncüsüne batıyorum. Direkt battım. Şu ipi de araya alıyorum. Tığımla ipimi aradan çekiyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Şu yuvarlağımı düzeltiyorum. Şu ipimi tekrar biraz çekiyorum. Şimdi burada 1, 2, 3. Bu yine bizim ilk trabzanımız oluyor. Şimdi burada batacağımız yer bakın. Burada 3 zincirimiz vardı. 3 zincirden önceki boşluk, tepe boşluğu değil. Aradaki boşluk. Son trabzanla en baştaki 3 zincirin arasındaki boşluğa batıyoruz. Tığıma ilmek doluyorum. Aradaki boşluğa batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Tığıma ilmek doluyorum. Şurada bakın. 3 zincirimizle sonraki trabzan arasında yine boşluk var bakın. Tepe boşluğu değil. Oraya batıyorum. Boşluğa batıyoruz dikkat ederseniz. 1. Aynı boşluğun içine bir tane daha. 2.
Tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki iki trabzanın arasındaki boşluğa batıyorum. Şu ipi biraz daha yürüteceğim. Bir tane daha aynı yere bakın. 2. Tepe boşluklarına batmıyoruz. Bakın. 2 trabzanın arasındaki boşluk. 1 2. Bir kez daha göstereceğim. Sonrasında artık göstermeme gerek yok. 2 trabzanın arasındaki boşluk. 2 tane ikili trabzan. Sizler de lütfen bu arada kanalıma abone olarak videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Harf seçeneğini görüyorsanız harf seçeneğini de tıklayarak videomun öne çıkmasını sağlarsanız çok sevinirim. Şimdi sıra sonuna kadar ne yapacağız? Her iki trabzanın yani bir sonraki trabzanın bakın. Şimdi şuradaki boşluğa batıyoruz. Bir sonraki trabzanımız ve ondan sonraki trabzanın arasındaki boşluğa. Yani bir sonraki aralıklara batacağız. Bu şekilde 12 olan trabzan sayımızı 24'e çıkaracağız. Başladığımız noktaya kadar geliyoruz. İkinci sıramı da tamamladım. Toplam 24 adet ikili trabzanım oldu. En baştaki 3 zincirin üçüncüsüne batıyorum. Yine kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Yine 3 zincir. 1, 2, 3. Şimdi gerideki boşluğa batacağız bakın. Tığımıza ilmek doluyoruz. Gerideki boşluğa batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. Aynı boşluğun içine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Toplam 3 tane ikili trabzanımız oldu. 1, 2, 3. Şimdi her boşluğa 3 adet ikili trabzan yapacağız. Her boşluktan kastımız nedir? 2 tane ikili trabzanımız var. Yani bu bir grup oluyor. Bir sonraki 2 tane ikili trabzan bir grup oluyor. Şimdi tığıma ilmek doluyorum. 2 tane ikili trabzanı atlayıp aradaki ikili grubun arasındaki boşluğa batıyorum. 3 adet ikili trabzan. Hiç zincir çekmiyoruz dikkat ederseniz. Tığıma ilmek doluyorum. Bu bizim ikili trabzan grubumuz. Bakın 1, 2 şu aradaki boşluğa. İkili trabzan gruplarının arasındaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3. Burada ne oluşturuyoruz? Üçlü trabzan grubu oluşturuyoruz dikkat ederseniz. Bakın bu bir grup, 2 grup ve 3 grup. Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Tığımıza ilmek dolayacağız. Zaten batacağımız boşluklar artık kendini belli etmeye başladı bakın. İkili trabzan grubumuzu atlıyoruz. Aradaki boşluğa batıyoruz. Hiçbir şekilde trabzanların tepe boşluklarına batmıyoruz. 3 adet ikili trabzan aynı noktaya. Tekrar bakın. 1, 2 bu bir grup. Bunu atlıyorum. Aradaki boşluğa batıyorum. 3 adet ikili trabzan. Aynı noktaya üçüncüyü de yapıyorum. Şimdi bakın hafif bir ovalleşme oldu kağıt ip olduğu için. Şöyle elimizde el ütüsü yapalım. Şöyle elimizde açabiliriz. Gördüğünüz gibi düz bir form aldı. Şimdi üçüncü sıramı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Üçüncü sıramı da tamamladım. Şimdi en baştaki çekmiş olduğumuz 3 zincirin 1, 2, 3, üçüncüsüne batıyoruz. Kaydırma tekniğiyle sıramızı bağlıyoruz. Yine 3 zincir. Başlangıcımız hep aynı. Bir önceki boşluğa batarak ilk trabzan grubumuzu oluşturuyoruz. Bir önceki boşluğumuz neresi? Zincirimizden önce burası. Artık boşluklarımız daha belirgin ve trabzan gruplarımız daha belirgin dikkat ederseniz. Bakın trabzan gruplarımız bu şekilde. Her bir trabzan grubunda 3 adet ikili trabzanımız oldu. Şimdi bunu 4'e çıkaracağız. Her bir sırada trabzan sayımızı arttırıyoruz grubumuzdaki. Şimdi tığımıza ilmek doluyoruz. Bir önceki boşluğa batıyoruz.
Başlangıcımız hiç değişmeyecek örgümüz boyunca. İkinci trabzanımı yaptım. Aynı boşluğa batıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Zincirim dahil. Şimdi tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3. Üçlü trabzan grubumu atladım. Bakın. 2, 3 ve 4. Şimdi tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Yine üçlü trabzan, 3 adet trabzanımı atlıyorum. Aradaki boşluğa geçiyorum. 4 adet ikili trabzan. Üçüncüyü yaptım. Aynı boşluğa dördüncüyü yapıyorum. Tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa. Boşluklarımız artık daha belirgin dediğim gibi. 1, aynı boşluğa 2, aynı boşluğa üçüncüyü yapıyorum. Ve aynı boşluğa dördüncü son trabzanımı yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Sıra sonunda görüşelim. Dördüncü sıramı da tamamladım. Beşinci sırama yine aynı şekilde kaydırma tekniğiyle sıramı bağlayarak geçiş yapıyorum. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Yine trabzan sayımızı artıracağız. Bir önceki boşluğa bakın. Şuraya tığıma ilmek dolayarak batıyorum. Ve toplam 5 adet ikili trabzan yapacağız. Bir tanesini zaten zincir çekerek oluşturduk. 4 adet ikili trabzanla buradaki trabzan sayımı 5'e tamamlıyorum. 3, 4 ve 5. Toplam 5 adet ikili trabzanımı yapmış oldum. Tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki ara boşluğa geçiyorum. 5 adet. Tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa 5 adet ikili trabzan. 4 ve 5. Beşinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi 5. sıramı tamamladım. Dikkat ederseniz bakın yukarıya doğru döndü. Kağıt iple ördüğüm için böyle oldu. Şimdi el ütüsünü yapıp sonucu göstereceğim. Bakın el ütüsü dediğim şu şekilde elimizde yaptığımız düzeltme. Bunu her sırada yaparsanız kağıt iplerde çok daha düzgün duracaktır örgünüz. Şimdi bakın. Daha düzgün durdu dikkat ederseniz. Zaten son sıramızı ördükten sonra tepe kısmında bir ütü yapacağız. Ama pamuklu iple ördüğümde ben bu sıkıntıyı hiç yaşamadım. Esnek yapıda olmadıkları için kağıt iplerde bu şekilde hafif kasılma, toparlanma olabilir, endişe etmeyin. Benimkinde de oldu zaten bakın. Hiçbir şekilde tepe kısmında o kavuk görüntüsü yok. Şöyle bakın sereyim. Bakın gördüğünüz gibi tepe bölgesi gayet düzgün bir şekilde duruyor. Hiçbir şekilde kavuklaşma, toparlanma ya da kasılma olmadı. Kağıt iple ördüğümüz için bu şekilde oluyor ama dediğim gibi tepe kısmını bir ördükten sonra şöyle ters yüzeyden bir ütü basıyorum ben. Hep bu şekilde yapıyorum. Çanta tabanlarımda da aynı şekilde yapıyorum. O yüzden bu şekilde kavuklaşma, toparlanma olursa, marullanma olursa hiçbir şekilde endişe etmeyin, düzelecektir. Şimdi zaten bir sırada arttırma yapacağız. 5. sırama kaydırma tekniğiyle bağlıyorum ve 3 zincir çekiyorum. Şimdi artırma yapacağız. Artırmamızı nasıl yapıyoruz? Başlangıcımız aynı yine. Hiç değişmiyor bakın. Tığıma ilmek doladım. Bir önceki boşluğa batıyorum. 2 adet daha ikili trabzan yapıyorum. Toplam 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi artırma bunun neresinde diyeceksiniz. Şimdi farklı bir işlem yapacağız.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımız var önümüzde. Bunu 3 ve 2 olarak ikiye ayırıyoruz. Tığımıza ilmek doluyoruz. 1, 2, 3. Şu üçüncü ile dördüncü arasına batıyorum. 3 adet daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın tığıma ilmek doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. 3 adet ikili trabzan aynı noktaya. Bakın artırma yaptık. Toplam trabzan sayımız 6'ya çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Hem trabzan gruplarının orta boşluklarına batacağız hem de trabzan gruplarının arasındaki boşluğa batacağız. 2 noktada trabzanlar yapacağız. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Boşluğa geçiyoruz bakın. 1, 2 ve 3. Tığımıza ilmek doluyoruz. Buradaki 5 tane trabzanı yine 3 ve 2 olarak ikiye ayırıyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4. 3 ile 4'ün arasındaki boşluğa, açmış olduğumuz boşluğa batıyoruz. 3 adet ikili trabzan aynı boşluğa. Şimdi tığımıza ilmek doluyoruz. 2 trabzan grubunun arasındaki boşluğa, bakın şu boşluğa. Sıramızı böyle tamamlayacağız. Hem kasılmamızı ortadan kaldıracağız, marullanmamızı, hem de arttırma yapmış oluyoruz. 1, 2, 3, şuraya bakın. 3 ile 4'ün arasına. Arada boşluk oluşturuyoruz ve 3 adet ikili trabzan. Şimdi ne yapıyoruz? Trabzan gruplarının, bakın her iki grubun arasındaki boşluğa. Bu sıramızı da böyle tamamlıyoruz. Sizler de lütfen bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben de sıramı tamamlayıp geliyorum. 6. sıramı tamamladım. Üçlü trabzan grupları yaptık. Ne yaptık? Boşluklarımızı ve beşli trabzan grubumuzun orta boşluğuna batarak üçlü trabzanlar yaptık. Şimdi 6. sıramızı bağlayıp 7. sıramıza geçiş yapacağız. Fakat burada bir detaydan bahsetmek istiyorum. Tepe kısmı için ben bir sıra daha öreceğim. Ama siz bu büyüklük benim için yeterli diyorsanız buradan sonra alın kısmını sadece üçlü trabzan grupları yaparak her boşluğa bakın. Her oluşan boşluğa bu şekilde üçlü trabzan grupları yaparak alın kısmını örmeye devam etmeniz gerekiyor. Yani bu sıradan sonra hiç arttırma yapmadan şapkanızın siperlik yani gölgelik bölümüne kadar aynı şekilde örmeye devam ederseniz şapkanız istediğiniz boyutta olacaktır. Şimdi burada sıramı bağlayıp ölçü paylaşımı yapacağım. Sonra ben bir sonraki sıraya geçeceğim. Diğer bir detayı da söyleyeyim hemen. Diyelim ki 5. sırada tamamladınız ve sizin için yeterli, artık arttırma yapmak istemiyorsunuz. Bir önceki sırada ne yapmıştık? Beşli trabzan grupları yapmıştık. Sonrasında arttırma yapmak için bu gruplarımızı ikiye bölmüştük. Burayı hiç karıştırmıyoruz. Şimdi en son beşli trabzan grubu yaptık diyelim. 5. sıramızı tamamladık. 6. sıramıza geçiş yapmadan diyoruz ki bu büyüklük bizim için yeterli. Artık artırma yapmayacağım. Tepe kısmı benim için yeterli diyorsak her sırada beşli trabzan grubu örerek boşluklarımıza, bakın şu ara boşluklara beşli trabzan grubu örerek yine alın kısmını örüyoruz. Nereye kadar? Siperlik yani gölgelik bölümüne kadar. Şimdi ben bir sıra daha büyüteceğim. Büyütmeden önce sıramı bağlayacağım ve ölçü paylaşımı yapacağım. Sonra bu ölçüyü nasıl ayarladım? Tepe kısmının genişliği benim için yeterli dediğim nokta neresi, onu açıklayacağım. Şimdi sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi hafif bir ütüledim ki düzgün ölçü alalım. Yine tam anlamıyla ütülemedim. Şöyle hafif elimle yine bir düzeltiyorum. Sizinle ölçüyü paylaşacağım. Şimdi 17 santim, bakın tam orta kısımdan şöyle ölçtüğümde 17 santim. Ben bir sıra daha büyüteceğim. Diğer şöyle göstereyim. Bu şapkamda tepe kısmı
genişliği 17 santimdi. Benim için yeterliydi ama neden yeterliydi onu açıklamak istiyorum. Bakın, bu çok esnek bir ip. Yani ben bunu başıma taktığımda bu çok rahat bir şekilde esneyecektir. Bakın, orta kısmı da çekiyorum, tepe kısmını. Çünkü pamuklu bir ip, sıkı formda bir ip değil. Zaten ne demiştim? Tepe kısmını örerken hiçbir şekilde kasılma, toparlanma yapmadı. Çünkü çok esnek bir ip. 17 santim yeterli dedim ve 17 santimlik ölçüyü yakalayana kadar tepe kısmını örmeye devam ettim. Nerede yakaladım 17 santimlik ölçüyü? Yine 7. sıramın sonunda bu ipimle 17 santimlik genişliği elde ettim. Ama pembe ipimde ise dikkat ederseniz 6. sıranın sonunda 17 santimlik genişliği elde ettim. Çünkü bu ipimle ördüğümde trabzan boyutlarım bakın daha uzun, dikkat ederseniz, çünkü kağıt ip olduğu için. Bakın, buradaki trabzan boyutuna bakın, buradaki trabzan boyutuna bakın. İkisi arasında fark oluşuyor ister istemez. Çünkü bu daha yumuşak dokuda bir ip, bu daha sert formda bir ip. O yüzden kullanacağınız ip çeşidine göre sıra sayılarınız değişebilir, ölçüleriniz değişebilir. Şimdi en son üçlü trabzan grupları yaparak ne yaptık? 6. sıramızı tamamladık. Bir zincir çekmiştim sıramı bağlayıp. Şimdi 2 zincir daha çekiyorum. Zincir sayımı 3'e tamamladım. Tığıma ilmek doluyorum. Bir önceki boşluğa, başlangıcımız hiç değişmeyecek demiştim. Bir önceki boşluğuma batıyorum. Trabzan sayımı arttırıyorum. Kasılma olsun istemiyorum tepe kısmımda. Ama yeterli diyorsam 3 tane yapacaktım. Çünkü 3 tane trabzan yaptık her bir gruba. Şimdi burada trabzan sayım 4 olacak. 3 tane oldu. 4. Bir tane daha arttırma yapmış oldum. Şimdi tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. 4 tane trabzan yapıyorum. Oluşan her bir boşluğa. Oluşan her bir boşluğun içine 4 adet ikili trabzan. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Üçlü trabzan gruplarının arasındaki her bir boşluğa 4 adet ikili trabzan yaparak 7. sıramı tamamlayacağım. 3 ve 4. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa. 3 ve 4. Şimdi bu sıramı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum. 7. sıramı tamamladım ve sıramı bağladım. Şimdi ölçüsünü paylaşmak istiyorum. Hemen şöyle ortadan. Bakın, 18,5 santim ölçüsü var. Yani 1,5 santim daha fazla diğerinden. Neden öyle yaptım? O ipim daha esnek. Başıma taktığımda çok rahat bir şekilde esneyecek. Alın kısmımı hiçbir şekilde sıkmayacağı için 17 santimlik genişlik tepe kısmında diğer ipimle yeterli oldu. Fakat bunda 18,5 santimlik genişlik istediğim için 7. sıramı da tamamladım. Diğerinde de 7 sıra ördüm. Sadece ip farkından kaynaklı ölçü farkı oldu. Başka hiçbir fark yok. Şimdi bu sıradan sonra ne yapacağız? Tüm sıraları aynı şekilde örerek alın kısmımı örmeye devam edeceğim. Artık şapkam alın kısmına dönecek. Yuvarlak bir form alacak. Yani bu şekilde yuvarlak bir form alacak. Şimdi sıramı bağladım. Dörtlü trabzan gruplarımı yaptım en son sıramda. Yine dörtlü trabzan gruplarımı yapmaya devam edeceğim. Şimdi şöyle sökeyim. Baştan itibaren tekrar bir sıra bağlayalım. Kafa karışıklığı olmasın hiç bilmeyenler için. Sıramı bağlıyorum. Yine kaydırma tekniğiyle. 3 zincirimi çekiyorum. Tığıma ilmek doluyorum. Bir önceki boşluğa geçiyorum. 1 2 3 3 tane trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çekmiştim. Bu da benim ilk trabzanım olduğu için toplam 4 trabzan oldu. Tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum.
Aynı boşluğa 4 adet. Çünkü neden? Son sıramda 4 adet ikili trabzan yaptım her bir grupta. Eğer son sıranızda, tepe kısmının son sırasında 3 adet ikili trabzan yaptıysanız her bir grupta, alın kısmını da yine aynı şekilde örmeniz gerekiyor. Şimdi bir sonraki boşluk. Aynı boşluğa 4 adet ikili trabzan. Şimdi bu şekilde ilerliyorum. Sıramı tamamlayacağım. Bir sıra daha göstereceğim. Kafa karışıklığı olmaması adına. Sonrasında artık alın kısmında göstereceğim herhangi bir şey yok. Sıramı tamamlayıp geliyorum. 8. sıramı tamamladım. Alın kısmımın ilk sırasıydı 8. sıra. Şimdi sıramızı bağlayacağız yine. Kaydırma tekniğiyle. 3 zincirimizi çekeceğiz. 1, 2, 3, 4. Ne yapacağız? Yine bir önceki boşluğa 4 adet ikili trabzan. Zincirimizi çekerek bir tanesini yaptık zaten. 3 adet daha yapıyorum aynı boşluğa. 4'e tamamlıyorum. Tığıma ilmek doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Artık hiç artırma yapmıyoruz. Alın kısmını örüyoruz çünkü. Siperliğe kadar aynı şekilde, yani gölgelik kısmına kadar aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Tığıma ilmek doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 4 adet. Çünkü tepe kısmının en son sırasında 4 adet ikili trabzan yapmıştım her bir boşluğa. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Buradan sonra gölgelik kısmına kadar her sıra aynı. Burada önemli olan ölçümüz. Şimdi açarak ölçü veremeyeceğim için şapkamı şöyle ikiye katlıyorum. Bakın, şapkamız şu hali aldı. Bir sepet görünümünde şu an. İkiye katlıyorum. Şimdi alın kısmını ne kadar öreceğim? Bu şekilde, yani tepe kısmından itibaren bitiş noktası 18 santim olana kadar örmeye devam edeceğim. Şöyle ölçeceğim ördükçe. Belli bir sıra sayısında ölçün. İpinize göre farklılık gösterebilir. 18 santim, yani şuradaki uzunluk 18 santim olana kadar öreceğim. Diğer şapkamda aynı şekilde ördüm. Toplam başlangıç sırasının, yani birinci sıradan itibaren 18 santim bulana kadar diğer şapkamda ördüğümde 18 sıra örmüşüm. Yani alın kısmı için 11 sıra, tepe kısmı için 7 sıra örmüşüm ve 18 santimlik uzunluğa ulaşmışım bu şekilde katladığımda. Fakat bu ipimde değişiklik gösterecektir çünkü trabzan boyutlarım daha uzun. O yüzden ördükten sonra sizinle sıra sayımı paylaşacağım. Şimdi her bir boşluğa 4 adet ikili trabzan yaparak alın kısmımı tamamlıyorum. Sonrasında sıra sayımı paylaşacağım. Tekrar bir ölçü paylaşımı yapacağım. Şapkamın alın kısmını tamamladım. Şimdi şöyle göstereyim, bakın. Toplam 13 sıra ördüm. Diğer şapkamda ise toplam 18 sıra örmüştüm. Trabzanların bakın şöyle uzunluk farklarını tekrar göstermek istiyorum. Bakın neredeyse 2 katı. O yüzden sıra sayısı fark ediyor. Önemli olan şu tepe kısmından alın kısmının bitiş noktasına kadar olan ölçü. 18 santimlik yüksekliğe ulaşana kadar öreceğim demiştim. Çünkü bu şapkamda da tepe kısmı ve alın kısmının ikisinin toplamı 18 santim uzunluğunda oldu. Aynı ölçüyü baz alarak burada da 18 santim olana kadar örmeye devam ettim. Tepe kısmı dahil, yani başlangıç noktamız dahil toplam 13 sıra ördüm. Tepe kısmını 7. sırada sonlandırmıştık. Sonrasında 6 sıra daha alın kısmı için ördüm. Ben 4 trabzanla alın kısmını örmeye devam ettim. Her bir boşluğa 4 adet ikili trabzan yaptım. Ama daha önce de bahsettiğim gibi tepe kısmını 3 trabzanla sonlandırdıysanız alın kısmında da yine 3 trabzan örerek sıranızı tamamlamanız gerekiyor. Diyelim ki tepe kısmının son sırasında 5 trabzan ördünüz. O zaman alın kısmını da yine 5 trabzan örerek aşağıya doğru inmeniz gerekiyor. Yani
Tepe kısmının son sırasında ne yaptıysanız alın kısmında aynı şekilde örmeye devam etmelisiniz ki şapkanız bu bölümde genişlemesin, aynı formda devam etsin. Şimdi ölçü paylaşımı yapayım. Şöyle tekrar ikiye katlayayım. Toplam 13 sıra ördüm dediğim gibi. Şöyle kaydırmadan bakın. 18 santim uzunluk ölçüsü var. Şöyle de katlayıp gösterirsem çok daha sağlıklı olacak. Bakın 18 santim başlangıçtan bitiş noktasına kadar 18 santim yüksekliği var. Siperlik kısmını örmeye başlamadan önce alın kısmının bitiş noktasını nasıl ayarlıyorum onu göstermek istiyorum. Şapkamın alın kısmının bitiş noktasını kaşımın üst çizgisine denk gelecek şekilde ayarladım. Bir de kulağımın üst kısmını 2 santim kapatacak şekilde ayarladım. Bu kısımda dilediğiniz şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi siperli kısmını öreceğim. Yani gölgeli kısmına geçiş yapacağım. Burada arttırma yapmam gerekiyor ki genişlesin birazcık. Şimdi alın kısmını ben 4 trabzanla ördüm, tamamladım. Demek ki ne yapacağım? 5 trabzan yapacağım. Yani alın kısmını ne şekilde ördüyseniz, her boşluğa kaç trabzan yaptıysanız siperli kısmın ilk sırasında bir sonraki artışa geçmelisiniz. 4 trabzandan sonra ne yapıyorduk? 5 trabzan yapıyorduk. 5 trabzandan sonra ne yapıyorduk? 5 trabzanın hem ortasına 3 trabzan hem de ara boşluğa 3 trabzan yapıyorduk. Diyelim ki 3 trabzanla ördünüz alın kısmını. O zaman siperlik yani gölgelik kısmının ilk sırasında 4 trabzan örmelisiniz ki hafif bir genişleme olsun. Şimdi ben alın kısmını 4 trabzanla ördüğüm için burada 5 trabzan yapacağım her bir boşluğa. Şimdi hemen örmeye başlayalım. Şöyle baştan itibaren alayım. Sıramı bağladım. Yine 3 zincir. 4 trabzan ördüğüm için boşluklara 5 trabzan. Biraz genişletiyorum. 3 4 5. Şimdi tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. 1 2 3 4 ve 5. Her iki şapkamdaki sıra sayıları farklı oldu dikkat ederseniz. Tepedeki sıra sayımız aynı oldu ama genişlik ölçümüz farklı oldu. Fakat 18 santimlik ölçüyü yakalayana kadar kağıt ipimle 13 sıra ördüm. Pamuklu ipimle ise 18 sıra ördüm. Burada önemli olan ölçüleri ne şekilde ayarladığınız. Bakın her bir boşluğa 5 adet ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi sıra sonuna kadar başladığım yere gelene kadar her bir boşluğa 5'er adet ikili trabzan yapıp geliyorum. Siperli kısmın ilk sırasını tamamladım. Şimdi sıramı bağlıyorum. Yine 3 zincir. 1 2 3 tığıma ilmek doluyorum. Bir önceki boşluğa 3 adet toplam ikili trabzan yapacağım. Zincirim zaten ilk trabzanda 2 adet daha yaptım. 3'e tamamladım. Şimdi burada 1 2 3 yine beşli trabzan grubumun olduğu yerde 2'ye bölüyorum trabzanlarımı. Onun orta boşluğunu artırma yapıyoruz dikkat ederseniz. 2 ve 3.
Tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. 3 trabzan. Beşli trabzan grubundan sonra bunları yapıyorduk. Şimdi yine beşli trabzan grubumuzu bakın ikiye bölüyoruz. Üçlü ve ikili olarak. Ortasına 3 adet ikili trabzan. Trabzan gruplarının arasındaki boşluğa 3 adet ikili trabzan. Şimdi beşli trabzan grubumuzu yine bakın ayırıyoruz. 3 ve 2 olarak. Orta boşluğuna 3 adet ikili trabzan. Bir sonraki boşluğa 3 adet ikili trabzan. Bu şekilde artırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. 14. sıramı tamamladım. Burası benim siperlik kısmımda ilk sırasıydı. Boşluklara 5 adet ikili trabzan yaptım. Şimdi sıramı bağlıyorum kaydırma tekniğiyle. 3 zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçmeden önce şimdi nasıl öreceğim bu detaydan bahsetmek istiyorum. Bakın burası artık genişledi. Şimdi diğer şapkamı da alıyorum. Bakın aşağıya doğru genişliyor. Buraya kadar düz iniyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sırayı ben siperli kısmı için ördüm. Şuradan itibaren. Burada bizim trabzanlarımız çok uzun. Kağıt iple ördüğüm için. Şimdi burada 5 sıra örmeyeceğim. Toplam 2 sıra örerek siperlik kısmını tamamlayacağım. Burada şimdi ne yapmışım bakın. Alın kısmını 4 trabzan örerek tamamlamışım. Sonrasında siperlik kısmının ilk sırasında 5 adet ikili trabzan yapmışım her boşluğa. Sonraki sırada da yine 5 adet ikili trabzan yapmışım. Yine sonraki sırada da 5 adet ikili trabzan yapmışım. Yani siperlik kısmının ilk 3 sırasını 5 adet ikili trabzan yaparak tamamlamışım. Fakat kağıt ipte esneme olmadığı için toparlanır, marullanma olur. O yüzden 5 adet ikili trabzan yaptım. Alın kısmının son sırasından sonra siperlik kısmına geçtik. Siperlik kısmının ilk sırasında 5 adet ikili trabzan yaptım. Çünkü alın kısmını 4 adet ikili trabzan yaparak tamamladım. Mantığını anlayanlar burayı hızlı geçebilirler. Fakat örgüye yeni başlayanlar için elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Alın kısmını 4 adet ikili trabzan yaparak tamamladık her boşluğa. Sonrasında siperli kısmına yani gölgeli kısmına 5 adet ikili trabzan yaparak başladık. Çünkü ne yapıyorduk? Arttırmak istediğimizde her sırada bir trabzan sayısı arttırıyorduk. Sonrasında tekrar 5 adet ikili trabzan yaparsam eğer burada olduğu gibi 2 sıra marullanma olur çünkü kağıt ip. Bakın bu ipimiz o kadar esnek ki bunda eğer her sırada arttırma yapsaydım şapkamın ön kısmı aşağı düşerdi. Kontrol etmekte zorlanırdım. Yüzüme düşerdi. O yüzden her sırada arttırma yapmadım. Zaten buradaki şu 3 sıranın şuradaki yükseklik neredeyse şu bir trabzanın yüksekliğine hemen hemen eşit. Bir yarım santim kadar fark var. Buradaki toplam yükseklik şu siperli kısmındaki burada bu şapkamda 5 santim benim. Burada da hemen hemen aynı ölçüyü yakalamaya çalışacağım. O yüzden sıra sayılarım farklı olsa da her iki şapkamda buradaki ölçüyü mümkün olduğunca tutturmaya çalışıyorum. Çünkü denedim, gayet hoş oldu. Kullanım açısından da bana bu ölçü kolaylık sağlayacağı için hemen hemen aynı ölçüyü tutturmaya çalışıyorum. 5 adet ikili trabzan ördük. Bizim şapkamızdaki sıralama nasıldı? Başlangıç noktasında ne yapmıştık? 12 adet ikili trabzan yapmıştık. Sonra 12 adet ikili trabzanın ara boşluklarını, her bir trabzanın ara boşluğunu 2 adet yaptık. Yani 1, 2, 3, 4, 5 diye gitmiştik. 5 trabzan yaptıktan sonra 3'e dönmüştük. Sonra 4, eğer devam etseydik 5 olacaktı. 5'ten sonra tekrar 3'e dönecektik. Sadece
tepe kısmında 1 ve 2 trabzan sayısını kullandık. Ondan sonra 3, 4, 5, 3, 4, 5 hep bu sayı tekrar edecek. Diğer dediğim gibi şu tepe noktasının 2 sırası hariç şapkamızın diğer kısımlarında tekrar eden trabzan sayısı 3, 4, 5, 3, 4, 5 bu şekilde. Şimdi ben 5 yaptıysam ne yapmalıyım sonraki sıramda? 3 yapmalıyım. 5'ten sonra 3 yapmak istediğimizde ne yapıyorduk? Hem orta boşluklara, şu arada oluşan boşluklara yapıyorduk, hem de beşli trabzan grubunu ortadan ikiye bölüyorduk. Yani 3 ve 2 olarak ikiye bölüyorduk. 2'ye böldüğümüz noktada ara boşluğa da 3 yapıyorduk, artırma yapıyorduk, genişletiyorduk. Sonra bir sonraki boşluğa, sonra yine beşli trabzan grubunu ortadan ikiye bölüyoruz. 3 ve 2 olarak ara boşluğa 3 trabzan. Şimdi dediğimi yapıyoruz. Tığıma ilmek doladım. Zincirimi çekmiştim zaten. Benim ilk trabzanım oluyor. Şimdi boşluğuma 2 adet daha ikili trabzan yapıyorum. Ne yapıyoruz bakın? 1, 2, 3. Üçüncü ve dördüncü trabzanın orta boşluğuna 3 adet ikili trabzan. Her iki iple de gösterdim ki nasıl olduğunu elimden geldiğince sıra sayılarının ölçülerini de paylaştım. Ama yine sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmına yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Bakın bir sonraki orta boşluğuma geçtim 3 trabzan. Şimdi ne yapacağım? Sıra 5'li trabzan grubunu bölmekte. Hemen 3. ve 4. trabzanın arasında boşluk oluşturuyorum ve 3 tane trabzanı yapıyorum buraya. Aradaki orta boşluğumuza 3 trabzan. Beşli trabzan grubunu ikiye bölüyorum. 3. ve 4. trabzanın arasında boşluk oluşturuyorum. Oraya 3 adet ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Başladığım noktada görüşelim. 15. sıramı da üçlü trabzan grupları yaparak tamamladım. Artık örmeyeceğim çünkü yükseklik olarak 23 santimlik yüksekliğe ulaştım. Aynı diğer şapkamda olduğu gibi. Diğer şapkamın siperli kısmında ne yapmıştım? Toplam 5 sıra örmüştüm. Fakat bunda 2 sıra örmem yeterli oldu. Çünkü trabzan boyutlarım diğer iple ördüğümdeki trabzan boyutlarımdan çok daha uzun. Şimdi sıramızı bağlamak için yine ilk trabzanın tepe boşluğuna yani 3 zincirimizin üçüncüsünü batıyoruz kaydırma tekniğiyle. Bir zincir çekip ipimi kilitliyorum ve bir miktar ip bırakarak ipimi kesiyorum. Bu ipimi aralardan yürüteceğim. Şimdi şöyle kalınca bir iğne alıyorum. İyice sıkıştırıyorum burayı. Şöyle uygun aralıklardan aşağıya doğru ters yüzeyinden yürüteceğim. Artık fazlasını kesebilirim. Bakın şapkamız artık tamam. Şimdi ölçüsünü paylaşayım hemen. Diğer şapkamı da şu şekilde alayım. Bakın. Şöyle göstereyim. Genişlikleri de hemen hemen aynı oldu. Yükseklik ölçüsü de hemen hemen aynı oldu. Şöyle. Her ikisi de çok güzel oldu bence. Umarım beğenir ve sizler de örersiniz. Şimdi pembe ipimden kalan miktarı da göstermek istiyorum. Bakın. En başta ipimi göstermiştim. Tartım olmadığı için bu ipimde size gram olarak söyleyemedim en başta. Bakın kalan miktar bu. Bu ipimden
Kalan miktarı da bu. Tekrar göstereyim. 100 gramda benim ipim. Bunda da yaklaşık hemen hemen aynı şekilde kullanmışımdır. Farklı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi tekrar bir ölçü paylaşımı yapayım. Yükseklik ölçüsü. Şöyle katlayayım. Bakın 23 santim. Diğerinde de yine ölçü paylaşımı yapalım. Şimdi düzlüyorum. Bu şekilde veriyorum ki daha düz olduğu için. Bakın başlangıç noktasından şöyle alıyorum. 23 santim, bakın 1-2 milim farkı var. Fazla bir farkı yok. Bir sıra daha fazla örseydim daha uzun olacaktı. Onu istemedim. Bu sefer kova şapka olma formundan çıkıyor. Fötür bir şapka halini alıyor. O yüzden ben daha fazla örmek istemedim. Şimdi daha fazla arttırmak isterseniz eğer şu kısımda bakın, siperli kısmında daha uzun isterseniz ne yapacaksınız? Eğer kova şapka formunda istiyorsanız bence sonraki sırada da üçlü trabzan grupları yapın. Ama hayır, ben fötür şapka istiyorum, daha da genişlesin istiyorum diyorsanız 4 trabzan yapın. Çünkü 3'ten sonra 4 yapıyorduk, sonra 5'e dönüyorduk. Daha da fazla arttırabilirsiniz. 3, 4, 5. Burada artık sizin tercihinize ve zevkinize kalmış. Elimden geldiğince ölçüleri paylaştım. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hype seçeneğinde tıklarsanız videomun öne çıkmasını sağlarsınız. Böylece örgü seven diğer kişileri de örmüş olduğum bu güzel şapkanın videosu ulaşmış olur. Onlar da bu videomdan faydalanmış olurlar. Destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.